Tere! Mina olen Martin Teliast. Olen tegelenud müügi ja teeninduse arenduse, müügi ja teenindusega terve oma elu. Kohe peale keskkooli hakkasin sellega tegelema, tegelen siia maani. Alguses inimestega, nüüd rohkem süsteemide, robotite ja muu asjaga. Ma räägin siis Telia kogemusest Feelingstreami vaates. Seda kogemust kuulates peaksite kindlasti arvestama sellega, et meie oleme olnud Feelingstreami vaates testkeskkond. Me oleme koos läbi kõndinud mitmed errorid, mitmed vead ja selle võrra oleme nüüd ka targemad ja see teenus, mida nüüd on võimalik Feelingstreamilt saada, on kindlasti palju väärtuslikum kui see, millega me alustasime augustis 2018. 2018 me tegime sellise otsuse, et proovime pilootida Feelingstreami kõne analüüsi rakendust ja me tahtsime üldse tegelikult tõestust sellele, et on võimalik kõnedest teha teksti ja et see oleks loetav. Augustis tehtud 100 000 kõne esimene transkribeerimine näitas seda, et see nii-öelda vabalt kättesaadav mudel, mis turul oli, ei vastanud meie vajadustele ja me tegime selle ümber, et oleks täpselt samamoodi, et Elisa ja internet ja kõik sellised asjad oleks paremini tajutavad. Sest kuna esimene mudel oli tehtud põhimõtteliselt raadiosaadete pealt, siis poliitikute nimesid ta suutis väga hästi eristada, aga meie põhikonkurenti nagu Tele2 Elisa, see tundus talle natuke keeruline. Aga tulemused olid siiski nii head, et juba peale pilooti me otsustasime, et me teeme neid edasi arendusi, hakkame koos Feelingstreamiga toodet arendama. Noh, meie ei arendanud, me lihtsalt jarisisime. Ja siis, aga läbi selle saigi tegelikult toode paremaks. Kvartal 4 me tegime tehnilisi ettevalmistusi. Kvartal 1 oli meil juba toimiv dashboard olemas või toimiv selline rakendus, kus ärijuhid ja teenusejuhid said hakata oma teemadega tegelema, otsima kõnesid. Ootus muidugi oli see, et kui me rääkisime, et see on AI ja machine learning, et inimesed arvasid, et nad kirjutavad otsingusõna sisse oma teema kohta ja siis masin ütleb neile kohe, et mis ma tegema pean või et kuidas ma oma äri paremaks teen. Et siin ikkagi tuleb arvestada sellega, et ärijuhid on meil siiski veel inimesed, teenusejuhid on inimesed ja see kompetents, mis meil on, on suurem kui Feelingstreamil masinal. Aga nii kiiresti ei ole võimalik kõnesid ja konkreetse teema kõnesid saada, kui oli selle Feelingstreamiga. Ennem sa pidid põhimõtteliselt teenindusse pöörduma, kes otsis välja kõned sinu konkreetse teema jaoks teenindusel võis selleks minna 4 tundi, kui me arvestame, et meil on 10 000 kõnesid, mis on 100 erineval teemal, ja siis sa said 4 kõnet, mille alusel teha siis mingit järeldust. Sa ei saanud tegelikult väga nagu sisulist tagasi. Kvartal 2 valmistame ette seda, et me saame automaatselt CRM-i registreerida kõnesid juba, et need oleks teenindajatel automaatselt registreeritud, nad ei peaks selle peale kulutama aega. Väike küsimus ka, mis te arvate, palju teli ja teenindajad aastas kulutavad selle peale, et registreerida kõnesid CRM-i lihtsalt. Neil on teenindatud, kõik on tehtud. Aastas mitu tundi läheb selle peale teenindajatel telijatel, et registreerida CRM-i kõned? Ja pakkumine. Keegi pakub natuke veel. Aga mis ma siin ikka. Telia kulutab 12 000 tundi aastas selle peale, et registreerida kõned CRM-i. Meil on palju kõnesid ka muidugi, aga see põhimõtteliselt tähendab seda, et 6 inimest, kui me paneks, kui nad saaks tööd eraldi teha, siis 6 inimest teeks aasta aega tööd, et registreerida CRM-i kõned. See on rumal. Seda ei tohiks enam teha. Nii et kvartal 2 me loodame sellest loobuda niimoodi, et peale Feelingstreamis kõne transkribeerimist pannakse talle külge kategooria, väike kokkuvõte ja see on CRM-is leitav. Nii, aga see on siis selline väike roadmap ja teises poolaastas me tegelikult tahame kirjaliku sisu ka sinna sisse saada, ehk siis e-mailid ja chatid, see, millest Lauri rääkis täpsemalt. Et praegu kõned on meie kõige suurem kanal, aga samas, kui me e-mail ja chati kõrvale ei vaata ja chatboti vestluse ka ei vaata, siis meil natuke on selline poolik ülevaade. Nii, aga ma räägin siis, miks me üldse mõtlesime sellega tegeleda.
et meie alguspunkt on see, et meil on sadu tuhandeid kõnesid aastas, üle 700 000. Ja me kulutame 12 000 tundi selle peale, et need registreerida. See registreerimise mõte on see, et me saaks sellest targemaks ja kliendi teekond oleks parem. Aga noh, sisuline tagaside ikkagi on see, et kuna selle kasutamine oli keeruline, siis keegi seda väga ei kasutanud. Ehk siis me ei suutnud sellest infohulgast, mis meil oli olemas kõnede näol, mitte kuidagi õppida. Noh, me natukene teadsime, loomulikult, ega ma nagu päris koha peal ei istunud, aga see oli tohutult raske. Ja kui näiteks teenuse juhil on oma taskid, millega tegeleda, siis sundida teda mingisse kõne töötuppa tulema, kus ta saab täpsemat infot natuke kõne kohta või oma teenuse kohta, siis see oli üpris keeruline. Sest inimestel oli niigi koosolekuid kõri auguni. Nii et see oli selline nagu mure. Noh, tegelikult teenindus küsis täiesti ausalt seda, et mille jaoks me kasutame seda, milleks meil on seda vaja. Et noh, sellised mingid väited oli, et noh, et me kliendi teekond on siis paremini jälgitav ja nii edasi. Aga reaalne kasu tegelikult oli suhteliselt väike. Me tegime seda sellepärast, et 10 aastat tagasi olime otsustanud, et CRM-i on mõistlik iga kõne registreerida. Aga ma vaatan siis probleemide kaupa, et teeninduskvaliteedi arendamise juures on meil probleemiks see, et on juhuslik kõnede hindamine. Gruppijuhtidel on nii palju operatiivtegevusi, et nad kogu aeg vähendavad seda arvu, mitu kõne nad kogu ühe teenindaja kohta kuulavad. Ja kas põhimõtteliselt ongi, et kogu võib-olla arvamus kliendi teenindajast, kes teeb 1000 kõne kuus, tuleb selle pealt, et on kuulatud 5-10 kõne. Need on juhuslikult täiesti valed kõned. Ja noh, see oli põhiline retoorika, mida me arendustöötubades ka arutasime. Väga raske on leida, et kui sa tahad teha näiteks, et ma kogu tiimi hakkan monitoorima või kvaliteeti hindama just konkreetse teema, näiteks uue toote vaates, kuulema ainult neid kõnesid, sest me saame selle kompetentsi siis hästi ruttu ülesse, siis seda ei olnud võimalik teha, sest sa ei saanud leida endale konkreetse teema kõnesid ilma, et sa istud kõrval. Meil on väga palju teenuseid. Kui varjutada teenindajat ja oodata just seda õiget kõne, no siis sa jäädki sinna varjutama. Et see oli peaaegu võimatu. Ja kogu hindamine oli ajamahukas käsitöö, ja see, et kui hästi siis teenindajal on läinud, seda ei olnud võimalik taas esitavatel kujul tegelikult väga hästi hoida. Eks siis ei saanud, ühe inimese pähe jäi see, et kas klienditeenindaja tase on madal või on kõrge või on keskmine. Ja lahendus ongi see, et nüüd inimesed saavad arendada oma töötajaid ja töötajad saavad ise ennast arendada väga süsteemselt. Meil on üks konkreetne pakkumine, Telia üks erakliendile ja see on meie jaoks väga oluline. Ja me tahame, et kliendi teenindajad räägiks sellest ühte moodi, tooks ühte samasid kasusid välja. Ja ennem ei olnud võimalik kirjutada Telia üks ja siis võtta kõik need kõned ja hakata selle pealt vaatama, et mis skripti me kasutame, mis argumenti me kasutame. Nüüd kõnekeskuse töötajad ja kõnekeskuse juhid ongi võtnud selle lihtsalt feelings teamist välja need kõned, koos töötoad teinud ja nüüd meie nii-öelda Telia ühe pakkumise skript või see, kuidas ja mis kasutust me räägime, on ühtne. Ükskõik, mis kliendi teenindaja peale satud, sa saad ühte ja sama teksti. Ja eelhinnang mudeliga. Sa saad otsida tegelikult kehvemaid kõnesid. Ma tean, et negatiivsele keskendumine on natuke nõme, aga kui sul on vähe aega, siis on mõistlik võib-olla just tegeleda nende asjadega, kus teenindaja ja klient saatuvad raskustesse. Ja me oleme katsetanud ühte meelsuse mudelit, täiesti piloodi alguses ja see meelsuse mudel pani lihtsalt külge kõnele, kas oli positiivne või negatiivne kõne. Ja ma testisin siis seda vastu kliendi tagasside. Eks võtsin nende samade klientide NPS tagasside, nende samade kliendi teenindajate kohta, võtsin ühe kliendi teenindaja, kelle kohta oli masin öelnud, et siin pigem negatiivse poole kõned lähevad ja vaatasin tema NPS tagasside, et ta oli nõrgimate seas, ka kliendi arvates. Ja klient on inimene, tema vastas oma kogemusest lähtuvalt. Ja kui ma võtsin selle inimese, kes oli kõige tipus masina arvates, siis tema oli kliendi kogemuse vaates 10% parimate seas. Klient, inimene, andis tagasi, et hoopis teises kontekstis, et selle kliendi teenindajaga oli väga hea suhelda. Eks siis masin tegi eelskriiningut ja tulemuseks on see, et meil on süsteemne teemade põhine liigitamine kõnedel, ja me saame teha eelskriiningut, me saame teada, kus on need raskuskeskmed teeninduses.
saame teha sel teemal koolitusi, sest asi ei ole selles, et meie teenindajad oleks nõmedad inimesed, vaid tavaliselt tekib konflikt sealt, kui sa oled ebakindel mingis teemas. Ja siis võib olla natukene hämmad, kui väga viisakalt ja klient läheb närvi. Nii et, ja see on läbipaistev lihtne ja teenindajad saavad ka ise oma kõnesid otsida ja nii edasi. Kuigi jah, sellist tagantjärgi kuulamist meie kõnekeskuses vähemalt endale lubada ei saa, sellepärast tuleb kohe järgmine kõne. Aga teenindust me oleme pushinud ja nendelt nõudnud eluaeg. Et hüppake kiiremini, hüppake kõrgemale, õppige kõik meie 100 teenust selgeks ja 60 korraga käivad kampaaniat. Ja üks kõik, mis klient sisse elistab, olge ideaalne. Aga probleem on selles, et teenused ei lähe omavahel kokku. Et kõik ärireeglid on erinevad. Et see on see, millega tegelikult ettevõtte peaks tegelema. Mitte see, et sa võtad võimalikult tugeva eesliini ja teed nii halva teenuse, kui sul põhiliselt odav arendada on. Eks siis mina tahaks täna keskenduda pigem sellele, et see on äri arenduse ja teenuse arenduse töörist. Nüüd on teenuse arendajal, teenuse juhil palju parem ülevaade sellest, et kuidas ja mida ta oma teenuses paremaks saab teha. Aga alguses seda ei olnud võimalik ka teenuse juhilt oodata, sellepärast, et see tagaside, mis me siis kogusime selle 12 000 tunniga, oli subjektiivne. Nagu Monika juba ütles, et kui on arve kõne, kus klient räägib, et mul on internet kinni, vist on arve maksmata, siis kas see on siis arvekõne või see on internetikõne? See on hästi lihtne. Või et mu arve on nii suur, te panite mul arve kinni, ma vist lähen minema. Kas see on loobumise kõne või see on jällegi ikkagi arvekõne, sest internet on kinni pandud. Et ja kuna selliseid hetki on väga palju, siis üks võimalus oleks teenindajaid jällegi koolitada. Teeme klassikoolitused, koolitame kuu aega, kaks kuud, kõik hakkavad enam vähem ühte moodi regama. Ja selle ajaga on meil 5% uusi teenindajad. Ja siis me hakkame õpetama. Eks see on täiesti stupid. Ja ajamahukas oli ka otsida. Sellepärast, et okei, me saime kõik need registreeritud kontaktid teemade kaupa, meil olid tükid küljes, siis said pivoti teha Excelis. Mõned oskusid seda väga hästi. Ja siis sa said edasi minna otsida kõnesid kõne infosüsteemist. Aga see teema oli ikkagi lünklik. Ja suhteliselt keeruline analüüsida mõtestada, teenuse juhid lõid käega, sest päriselt ka on vaja teenust arendada, mitte kõnesid kuulata. Ja lahendus ongi see, et nüüd on need tekstid, see info on madala variatiivsusega. Kui klient räägib arvest, siis see on arve või kui mudel eksib ja tegelikult see ei ole arve, siis me parendame mudeli ära ja siis ta enam ei eksi. Et inimestega sa otsustad ära, et hakkame teistmoodi registreerima ja sa teed 2 kuud koolitusi. Sellepärast, et sa ei saa nii graafikust kogu aeg välja võtta. Sa pead tegema nendega järjepidevaid koolitusi. Ja siis teksti märksõna otsing, jällegi teenusejuht sai küsida, isegi kõige väiksema teenusejuht, kelle kõnesid võib olla 0,05% kõikidest kõnedest, leidis oma teenuse ülesse, mitte ei pidanud lappama läbi tuhandeid kõnesalvestusi, et aru saada, mis tema teenuses parem on. Ja tegelikult mina tunnen, minu jaoks oli kõige suurem risk see, et me võtame selle teenuse sisse, mitte midagi ei muutu. Jah, teeninduse poole pealt me jälle hakkame midagi paremini tegema, hüppame kõrgemale, kaugemale, aga teenust me ei parenda, sest teenuse juhil ei ole aega sellega tegeleda. Ja kuna see oli nii lihtne dashboard ja otsing, siis teenuse juhid päriselt hakkasid seda kasutama. Päriselt parendatakse teenused praegu arvestades Feeling Streami tagasisidet, mitte ainult NPS tagasisidet, mida me oleme alati kasutanud. Ehk siis meil on üle 30 aktiivse kasutaja, kõikides disaini töötubades, mida me teeme selle jaoks, et disain mõtlemist arendada ettevõtte sees, kasutatakse Feeling Streami. Kui me teeme mingit veebi flowd paremaks, siis me kasutame Feeling Streami, et aru saada, miks klient meile sisse elistab. Sest meil ei ole põhiprobleem see, et klient meile sisse elistab. Meil on ju need inimesed olemas, kes vastavad kliendile ära, pole probleemi. Aga isiklikult mind õudselt häirib see, et klient peab oma elu katkestama ja tegelema mingi hässeliga selle jaoks, et saada teada, kuidas meie teenust kasutada. Tema probleem peaks olema perekond, areng, ilus suvila võib-olla, aga mitte see, et kuidas ma interneti kasutan. Miks ma pean selle jaoks elistama Teliasse, et oma internetipaketti muuta ise teenuses?
ja nüüd ongi , et iseteeninduse flow sid me oleme parandanud tänu sellele , et klient helistab , kui neid helistab 50 tükki ühe sama küsimusega , no siis ei ole enam kokkusattumus , vaid see konkreetne samm selles flow's internetis on vale . Ja varsti meil lähevadki paar parendust laivi , mis teeb selle paremaks . Helistab vähem inimesi . Me leiame midagi targemat teha , aga kliendil on vaba aega tekkinud . Ja ma tahan ikkagi rõhutada seda , et meil on 30 päris kasutajat . Meil on 60 registreeritud kasutajat , kellel on see nii-öelda kliki kaugusel kliendi tagasiside , aga meil on 30 inimest , kes kasutab seda päevast päeva . Ja inimene , kellel on tööaeg niigi täidetud , kui ta seda kasutama hakkab , siis ilmselt on ta leidnud selles mingi kasu . Ja selle üle ma ütlen päriselt , mul on kõige-kõige suurem hea meel . Aitäh . aga küsige ka midagi , jah . ma ei hakka numbreid ütlema , aga meie kasu , mida me suudame mõõta ja mida on võimalik , mis oli nagu puhas business case , on ju automaatne regamine . 12 000 tundi vähem tööd ja see juba tasus ära põhimõtteliselt selle kogu lahenduse ja kõik on on top of that . Kõik see teenuse arendus , millest ma räägin , mille üle ma tegelikult kõige rohkem rõõmus olen , seda on väga raske mõõta . Aga see on kõik see lisaväärtus ja ega meil on tegelikult kokkulepe ka , et me vaatame kuni aasta lõpuni , kuna meil võtab natukene rohkem aega mingi konkreetsed äriarendustegevused , et me vaatame aasta lõpuni , et palju me oleme väärtust loonud , kas siis vähenenud kõnedest , automaatselt registreeritud kontaktidest või sellest dashboardist , mis on iga inimese käes . Et seda me täpsemalt saame arvutada , aga nulli me saame kindlasti . Ja see on juba väga kõva sõna , sellepärast et noh , et Monika rääkis ka nagu või oli see Lauri õigesti , et ega ei viitsi ju teenindajana topelt läbi elada seda kõne ja kirjutada üles asju . Eriti kui sa tegelikult südames hoopis tead , et nagu nobody cares , et väga vähesed loevad seda teksti . Et see on ikkagi väga demotiveeriv , et nüüd ma arvan , on ikka klienditeenindaja elu ikka palju ägedam .